بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد Дэ псом япэ иту Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ худощӏ мыуэдэ зэхуэсыр, мыуэдэ зэхэсыр къызэрыдигъэхъулӏам папщӏэ. Адэкӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселами сэлат сэламыр кърихыну и щытхъур щытхъу Аллаху Тэхьэлам къыхуищӏыну дыхуолъаӏуэ. Мыдэкӏэ мыр зи жэрдэму дэтхэнэ зы цӏыхуми мыр къыхэзылъхьам Аллахьым псапэу къритыж. Фӏым къыхуезыджэм къыхуриджам а фӏы илэжьу хъуам хуэдиз къыхуезыджами хуокӏуэ жерикӏи а фӏыгъуэм хригъэубыдэ дэтхэнэ зырикӏи абы щхьэусыгъуэ хуэхъуахэр. Мыдэкӏэ мы дерсхэм сэ сщӏэрэ лъабжьэ гуэр яӏэу, сэ зыгуэрым тету екӏуэкӏын хьэмэрэ фэ езым фи упщӏэ жэуапым теухуауэ ауэдэу щытын, ауэдурэ дегупсыса зыкъомыр, ауэ иужьым зыхуэдгъэкӏуар, зытехуар зы тхылъ къатщтэу абы дрикӏуэныр ара а нэхъ пэжыр къытщыхъуа. Иужькӏэ а тхылъыр сэ сщӏэрэ фэ къафщтэу феплъыжми сытми нэхъ мыбы зэ деджат, мыбы зэ теплъат, жыфӏэу фи щхьэм, фи гум къинэжын хуэдэу. Тхылъым я нэхъыфӏыр дауи Къурӏэн лъапӏэра, Къурӏэным къыкӏэлъыкӏуэу Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэдисхэращи, а хьэдисхэр икӏи ӏэджэуи зэхедзыж. Мис абыхэм щыщу нэхъ зэщӏэкъуауэ, нэхъыбэ къиубыду зи зы хьэдис зэбгъащӏэмэ, диным щыщу ӏуэхугъуэ куэд ӏей пхузэгъэщӏэну. Мис апхуэдэ хьэдисхэр щыӏэщ. Мис ахэр нэхъ егугъурэ Ибн ас-Салахь жери щыӏа щӏэныгъэлӏышхуэ, хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ. Абы щыщу тӏощӏым щӏигъу, тӏощӏрэ блы, тӏощӏрэ щы, мис апхуэдэу зэхуихьэсауэ щыта. Мис ар аль-Имам ан-Нэуи рахьимахуллах щилъагъум, а тӏощӏрэ щырэ тӏощӏрэ блыр хьэ плӏыщӏ иридгъэкъу мыхъурэ жери, плӏыщӏ иригъэкъури, плӏыщӏым тӏэкӏуи щӏегъу ар. Тхылъ щхьэхуэу утыкум къригъэхьа. Иджысту а тхылъыр зэрацӏыхур Аль-Арбаун ан-Нэуэуия, Нэуэуи и хьэдис плӏыщӏыр жиӏэу. Ан-Нэуэуи хэт фоцӏыху хэту щытми икӏи щӏыфӏащар икӏи Нэуа къуажэм щыщу щытати ара. Нэуа къуажэм щыщу щыта. Абы щыщыр Ан-Нэуэуи жаӏэ, Нэуа щыщ жиӏэу ара. Езым и нэхъ зэреджэу щытар Мухьиддин Ан-Нэуэуи, рахьимахуллах, щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэ сыт и лъэныкъуэкӏи диным и щӏэныгъэ лъэныкъуэкӏи къыхэща хьэдис ирехъу, фикъх ирехъу, мыдэкӏэ хьэл-щэн теухуауэ, нэгъуэщӏ теухуауэ икӏи зи щапхъэу къагъэлъагъуэхэм ящыщщ. И тхылъхэм щыщу нэхъ цӏэрыӏуэ дыдэхэм ящыщщ мы Аль-Арбаун жыхуэтӏэр. Абы нэмыщӏу сыт хуэдэ щыӏэу фщӏэрэ Ан-Нэуэуи ейуэ? Дэ Рияду ас-Салихьин ар икӏи икӏи зи унэ щӏэмылъ щыӏэу къыщӏэкӏынкъым дунейм муслъымэн. Нэгъуэщӏу фикъхым ехьэлӏауэ къащти Аль-Мэджмуӏ жери тхылъ гъэщӏэгъуэн иӏэ. Энциклопедие зыхужыпӏэну, мис апхуэдэу фӏэпщ хъуну. Нэгъуэщӏуи а езы Шафиӏи мэзхьэбым нэхъ теухуауэ Рэудат ат-Талибин жери нэгъуэщӏ тхылъи щыӏэ. Сахьихь Муслимри, Муслим и Сахьихь тхылъри зэпкърихыжауэ, ари щыӏэ, нэгъуэщӏхэри иӏэщ. Къызэрыжытӏауэ къыщыхъуар Нэуа къуажэра, ауэ иужькӏэ Димэшкъ къэӏэпхъуэри абдежым дей и щӏэныгъэм щыпища. Ауэ мыбы дыхэмыхьэ ипэкӏэ, езы хьэдисхэр зэпкърыхын дыхэмыхьэ ипэкӏэ, щӏэныгъэм, дин щӏэныгъэм ехьэлӏауэ сэ сщӏэрэ зы дерс щхьэхуэ едгъэкӏуэкӏми лей хъунукъым, уеблэмэ къыкӏэлъыкӏуэ дерсри абы ехьэлӏауэ щыту щытми икӏи лей хъунукъым жытӏэри, абы нэхъ теухуауэ щытыну Алыхьым жиӏэу щытмэ, щӏэныгъэр, щӏэныгъэм и фӏыгъуэр, абы и хьукмыр, адэкӏэ щӏэныгъэм пэрыт цӏыхур хэлъын хуейхэр, адэбхэр, хьэлхэр. Ара нобэ Алыхьым жиӏэмэ, Алыхьым къыддигъэпсынщӏэу щытмэ, зи гугъу тщӏынур. Аращи, щӏэныгъэ жыдоӏэ. Щӏэныгъэ жытӏэм дей лӏо щӏэныгъэм къидгъэкӏыр щӏэныгъэ псалъэм. А? Щӏэныгъэ мыра зиӏисыр жиӏэу зыгуэр пхужыӏэну? Хьэмэрэ зыри жиӏэн хуейӏэ? Зыри, зыри жыпӏэн хуэмейуэ езыри, езыр гурыӏуэгъуэу щыт ӏуэхухэм ящыщщ жаӏэ щӏэныгъэ псалъэр. Уеблэмэ, щӏэныгъэ мыращ жыпӏэу зэпкърыпхыну иужь ихьэмэ, зэпкърызох жыпӏэурэ, зэӏыпщӏэнкӏэ хъун, цӏыхум зыри къыгурымыӏуэжу пщӏынкӏэ хъун. Е зыгуэрым еупщӏат, псы сыт зиӏисыр жери икӏи, псы зиӏисыр тхузэпкърых жери, игъэкӏэрахъуэм, къигъэкӏэрахъуэм, къигъэкӏэрахъуэурэ псыр псыщ жиӏа иужьым. Псыр псы, нэгъуэщӏ хуейкъым абы жиӏэу. Аращи, щӏэныгъэм лейуэ сэ сщӏэрэ таӏриф лей хуейкъым, ауэ жаӏа гуэр жытӏын щӏэныгъэлӏхэм абы теухуауэ щӏэныгъэр ар ӏуэхур зэрыщытым хуэдэ дыдэу къыбгурыӏуэнра, шэч лъэпкъ абы хэмылъыжу, хомылъхьэжу, зэрыщыт дыдэм хуэдэу уи нэгум къыщӏэбгъэувэфын. Мис абы унэсамэ, зы ӏуэхугъуэ гуэр теухуауэ, а ӏуэхугъуэм ехьэлӏауэ щӏэныгъэ убгъэдэлъу ара, щӏэныгъэм и таӏрифыр ара. Ар сыт хуэдэ щӏэныгъэми, ауэ дэ мыбдежым дэ иджыпсту къыхэдгъэщыну дызыхуейр дин щӏэныгъэра. Дин щӏэныгъэракӏи шэч хэмылъу пыупщӏауэ е утӏыпщауэ щытхъу зыхуэфащэри, абы теухуауэ сэ сщӏэрэ аятхэри къызэрыкӏуэри, хьэдисхэри къызэрыкӏуэри икӏи. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Аллаху Тэхьэлам хъейр фӏы зыхуищӏэну мурад зыхуищӏым диным хищӏыкӏыу ещӏ жери. Диным теухуауэ щӏэныгъэ къыбгъэделъхьэ жери. Мис абдей занщӏэу диныр къыхощ. Е нэгъуэщӏ хьэдис бегъымбархэм дыщи, дыжьыни къагъэнаӏым. Атӏэ къагъэнар, къащӏэнар щӏэныгъэращи, а щӏэныгъэм къызыӏэрыхьэм ӏыхьэшхуэ къаӏэрыхьащ жери. Абдежым дей ар гурыӏуэгъуэ, абы къагъэна щӏэныгъэр сыт хуэдэ щӏэныгъэ? Дин щӏэныгъэрэ мыдрей щӏэныгъэ, дунейм ехьэлӏа щӏэныгъэхэр сэ сщӏэрэ фӏы ӏей жыпӏэу занщӏэу пхузэхэдзынукъым, атӏэ къызэрагъэсэбэпым ехьэлӏа фӏым къыхуагъэсэбэпмэ фӏы, ӏейм къыхуагъэсэбэпмэ ӏей. И фӏыгъуэм ехьэлӏауэ зи мыбдеж щысхэм дэтхэнэ зыми икӏи щӏэныгъэм и фӏыгъуэм ехьэлӏауэ зыгуэр хужыӏэну, ауэ сэ сщӏэрэ фигу къэдгъэкӏыж хуэдэу зыгуэрхэр жытӏын. Зи Къурӏэн аят ирехъу, хьэдис ирехъу, щӏэныгъэм щытхъу, щӏэныгъэм къыхуриджэу е щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм я щытхъуу куэдей къокӏуэ. Икӏи зэрыжаӏэмкӏэ, Аллаху Тэхьэлам бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам нэхъыбэу къызэт, иджыри къызэт жиӏэу щӏэлъэӏуну щӏэныгъэм фӏэкӏа нэгъуэщӏкӏэ хуит къищӏакъым, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Къурӏэным итщ ар, Уэкъур Рэбби зидни илма, си Тхьэ. Щӏэныгъэр нэхъыбэу къызэт, щӏэныгъэм къыхэгъахъуэ, жыӏи жыӏэ, жерикӏ. Унафэ къыхуищӏу. Щӏэныгъэр, дин щӏэныгъэр, уеблэмэ ибадэ ӏуэхухэр къащти, нэмэз ирехъу, нэщӏ ирехъу, нэгъуэщӏ ирехъу, псапэу, фэрдхэм къищынэмыщӏауэ псапэу ящӏэхэм я нэхъыфӏщ жаӏэ. Я нэхъыфӏ. Щӏэнэхъыфӏыр сыт? Нафилэ гуэр пщӏэ нэхърэ щӏэныгъэ гуэр зэбгъэпэщмэ, нэхъыфӏщ жаӏэ. Лӏо щӏэнэхъыфӏым и щхьэусыгъуэ? Щӏэныгъэр езыр къапщтэмэ, ибадэщ. Абыкӏэ Алыхьым ухуэлажьэурэ, модрей нэмэз, псапэ нэмэзымкӏи Алыхьым ухуэлажьэурэ, ауэ щӏэныгъэр япэ ирагъэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Тӏэ, адрейхэми ялъоӏэс. Цӏыхум нэмэз ищӏу щытмэ, и щхьэ, и щхьэ ӏуэху зэрихуэра, и щхьэ закъуэ. Нэщӏри ара. Ауэ щӏэныгъэ щызэригъэпэщым дей и щхьэ закъуэкъым, атӏэ нэгъуэщӏхэри, нэгъуэщӏхэм и ӏуэху зэреху, нэхъыбэм ялъоӏэс. Мис абы щхьэ нэхъыфӏщ жаӏэ. Итӏанэ Щӏэныгъэр е фэрд гӏейн, е фэрд кифае щытын жаӏэ. Тӏум яз абы икӏкъым жаӏэ. Ауэ модрейр нафилэ къудейуэра. Аращи, фэрдыр нэхъ лъапӏэ. Ибн аль-Къайим, рахьимахуллах, щӏэныгъэлӏ иным жеӏэ, Къурӏэным щытхъу гуэр, зыгуэрым щытхъуу зыгуэр къакӏуэу щытмэ, жи. А щытхъур къызыхэкӏыр щӏэныгъэращ. Зыгуэрым щытхъуу къакӏуэу щытмэ, ар абы къызыхихар щӏэныгъэращ. Зыгуэрым имыгъэдахэу къакӏуэу щытмикӏи, ар зытеухуэжар щӏэныгъэншагъэращ. Псори абы хуокӏуэж, уеплъу щытмэ, уегупсысу щытмэ. Уеблэмэ, Аллахь Тэхьэлам и фӏэщу е пэжу бгъэдэтуи зыхужыпӏэнур а щӏэныгъэ зыбгъэдэлъра. Псалъэм и хьэтыркӏэ къащти, андез цӏыхум къещтэ. Къыщӏищтэр сыт? Сэ сщӏэрэ, и адэ-анэм е унагъуэм исхэм къащтэу илъэгъуащи, къещтэж. Е хабзэ хуэхъуауэ къещтэ. Модрейм, мо щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым андез къыщӏищтэр Къурӏэным ар къэкӏуащ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къищтэу абы теухуауэ щӏэныгъэ бгъэдэлъщ. Мис ахэр и нэгу щӏэту къызэрищтэр. Абырэ мобырэ зэхуэдэ хъунукъымэ. Ара Къурӏэным и къыщӏэкӏуэр Къул хьэл ястэуи ллэдинэ я'лэмун уэллэдинэ ла я'лэмун жиӏэу. Зыщӏэхэмрэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэмрэ зыбгъэдэмылъхэмрэ зэхуэдэ хъун жиӏэу. Арара зэрыщытыр зэрыщытын хуейр, ауэ дэ дызэрыщытыр ауэдэу. Дэ пэж дыдэу андез къыщытщтэкӏэ е нэмэз щытщӏкӏэ ди нэгу къыщӏэдгъэувэфрэ, мыр Аллахь Тэхьэлам и унафэщ, мыр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къытхуигъэнащи, дощӏэ, жытӏэурэ дыпэрыхьэрэ ӏуэхум хьэмэ десауэ екӏуэкӏрэ. Мис абы теухуауэ зыхуэсакъыжын хуей. Ар пэублэ хуэдэурэ адэкӏэ зырызурэ жытӏэу щытмэ, щӏэныгъэм и фӏыгъуэм ехьэлӏауэ, псом япэрауэ, бегъымбархэм я щӏэину зэрыщытым щӏэныгъэр. Бегъымбархэм я щӏэину зэрыщытыр. Ар къыхэдгъэща абы ехьэлӏауэ къакӏуэ хьэдисыр. Икӏи бегъымбарыр алейхи сэлату уэсселам дунейм зэрехыжрэ илъэс минрэ щитхум нэблэгъауэ щыщытмэ, а и щӏэиныр иджыри къэс щыӏэщ. А щӏэныгъэм щыщ дауэдиз зэбгъэпэщми, зэбгъэгъуэтми, абы щыщ ӏыхьэ къыплъысурауэ, абы ухиубыдэу ара а щӏэиныр къызылъысхэм. Етӏуанэрауэ, щӏэныгъэм и фӏыгъуэ къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщщ. Щӏэныгъэр кӏуэдыжыну, мыдрейхэр псори кӏуэдыжыну. Ар хьэдисми къыбгурегъаӏуэ, цӏыхур дунейм ехыжа иужькӏэ и лэжьыгъэр псори къоувыӏэ, жиӏэ мы щым къищынэмыщӏа. Сыт къанэр? Сэдэкъэ джарие. Уэкъф ищӏахэр. А? Лӏо джарием къикӏыр? Ежэхыура къэмыувыӏэу. Зыгуэр егъэув, е жыг хесэ, е гъуэгу трелъхьэ, е мэжджыт ещӏ, е ирегъэщӏ. Мис ар щыӏэхукӏэ псапэр хуокӏуэ. Етӏуанэр цӏыхухэм сэбэп яхуэхъуу щӏэныгъэ къызэринэкӏамэщ. Ещанэр дуӏа къыхуищӏу бын гъэса и щӏыбагъым, ещанэр бын гъэса дуӏа къыхуищӏу къызэринэкӏамэщ, жери. Мис мыбдеж щӏэныгъэр занщӏэу къыхощ, щӏэныгъэр къызэрынэр, адрейхэр зэрыкӏуэдыжыр. Икӏи уеплъми нэрылъагъуу щытщ ар, мес а щӏэныгъэлӏхэм, мис мор, мор жыпӏэну къыхэгъэщ имамышхуэхэу Абу Хьэнифэ, Малик, Шафии, Ахьмэд, сэ сщӏэрэ мыдкӏэ къекӏуэтэхи мис мы Нэуэуи дыдэр, сэ сщӏэрэ Ибн Таймие, Ибн Къайим, Ибн аль-Хумам, нэгъуэщӏхэр икӏи. Мис ахэр щыпсэуа зэманыр къащти, абы щыгъуэ псэуа цӏыху, цӏыху бей, цӏыху къулей, е къулыкъущӏэ, е нэгъуэщӏ. Ахэм ящыщ зыгуэр пцӏыхурэ, пщӏэрэ жыпӏэу цӏыхухэм уеупщӏу щытмэ, ящӏэ, зыри щыӏэжкъым, ящӏэжкъым. Ауэ мохэр ящӏэж, щӏащӏэжыр сыт? Щӏэныгъэр къонэри ара, модрейхэр мэкӏуэдыжри ара. Уеблэмэ зэманыр кӏуэтэхукӏэ ауэдэ цӏыхухэр нэхъ къызэрацӏыхур, нэхъ къызэращӏэр нэхъыбэж мэхъу, жаӏэ. Щытмэ, езыхэм я зэманым, езыхэр щыпсэум дей, цӏыхур щыпсэум и дей къефыгъуэ, къебий, ауэдэхэр щыӏэщ. Аращи, ауэдэу жыжьэ нэсым и цӏэр, и щхьэр. Ауэ дунейм ехыжа иужькӏи итӏанэ и. И фӏыгъуэр нэхъ и щхьэм къыдрехьеиж. Аращи, етӏуанэу а щӏэныгъэм и фӏыгъуэр къэзыгъэлъагъуэхэр сыт? А? Сыт? Сыт жытӏар исту? Щыгъупщэжа? Къонэ жытӏар къонэ, мыдрейхэр мэкӏуэдыж. Къыщынэкӏэ къанэра узытелэжьэн хуейр губзыгъэу щытмэ. Ар нэгъуэщӏ дэрсхэми къыхэща цӏыхум унитӏ щиӏэщ. Унитӏ иӏэ. Зыр цӏыхум и щхьэм тету, щӏым и щхьэм тету, адрейр щӏы лъабжьэм щӏэту. Нэхъыбэр зытелажьэр а и щхьэм тетыра, сыт иӏысри ирахьэлӏэ. И лъабжьэм щӏэтыр нтӏэ къагъанэ, гулъытэ хуащӏ. Уеупщӏу щытмэ, митӏум дэтхэнэра нэхъыбэрэ узыщӏэсынур жепӏэу щытмэ, а и лъабжьэм щӏэтыращ, жеӏэ. Нтӏэ арауэ щыткӏэ мыдрейм щхьэ апхуэдизу уателажьэ, мыдрейм утемылажьэу. Уеблэмэ а и щхьэм тетым зыщӏэсынури зэрыщӏэсын зэманри ищӏэххэкъым. Мис абыи къыбгуригъаӏуэ ар. Ещанэу щӏэныгъэм и фӏыгъуэр къыбгурызыгъаӏуэхэм ящыщщ зы щӏэныгъэ мыдрейхэр хъумэн хуеймэ, щӏэныгъэм езым укъызэрихъумэр. Псалъэм папщӏэ мылъкур къащти, мылъкур хъумэн хуейуэра? Уеблэмэ, мис иджы зыри лъэмыӏэсыну згъэпщкӏуащ, згъэтӏылъащ жыпӏэм дей утогузэвыхь. А? Иджыри зыгуэрым гу лъитэнкӏэ хъуну, иджыри зыгуэрым къищӏэнкӏэ хъунущ жыбоӏэ. Ауэ щӏэныгъэр апхуэдэу щыткъым. Щӏэныгъэр хъумауэ щытщ, езыми укъехъумэ. Хъумауэ щытыр гум илъыра? Уи гум илъым лъэӏэсыфынукъым зырикӏи. Уи гум илъым зыри хуиткъым. Ара цӏыхур ирахулӏэмэ, хагъэзыхьу щытмэ, и бзэкӏэ куфр псалъэ къипсэлъыну хуитщ. Ауэ и гум зихъуэжыну хуиткъым, жери къокӏуэ. Сыт къыщӏэкӏуэр? Уи гумкӏэ зыми ухигъэзыхьыфынукъым, ара? Уи гумкӏэ зыми ухигъэзыхьыфынукъым. Ибн Хьэзм жери щыӏа щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр. Абы итха тхылъ сэ жиӏа гуэр, мис ахэр ягу иримыхьу и зэманым унафэ ящӏри и тхылъхэр ягъэсауэ щытащ жаӏэ. Мис абы щыгъуэ жиӏэт, тхылъхэр вгъэсам икӏи абы итхэр си гум къинащ, жиӏэт, зыщӏыпӏи кӏуакъым. Си гум фэ фыхуиткъым, си гум фиунафэщӏкъым, жиӏэу щыта. И ара щӏэныгъэр зиӏыс, щӏэныгъэр щӏэныгъэ щыхъужыр гум щилъым и дейра, тхылъымпӏэм щитым и дейра. Тхылъымпӏэр сыт щыгъуи икӏи уи гъусэнукъым. А зэбгъэщӏара, уи гум ибубыдара щӏэныгъэ хъужыр икӏи. Ар Аль-Гъэзали рахьимэхуллах и хъыбархэми къыхощыж дахэӏейуэ. Иджыри щыщӏалэу еджэным иужь щихьам щыгъуэ, Тхылъу иӏэр къыздищтэри гъуэгу техьат. Гъуэгу здытехьам гуп я гъусэм и гъусэу яубыдащ жаӏэ гъуэгу гъуэгум мис апхуэдэу зэрыпхъуакӏуэ тетхэм. Арати, хэт сыт иӏыгъыу щытми икӏи къытрахащ, мобы дей къэсри, ахъшэ гуэр иӏыгъыу щытми, ар къытраха, мэ, ахъшэр фызот, жиӏа, си тхылъхэм и гугъу фымыщӏ. Сыт щхьа? Уи тхылъхэм и гугъу щӏэдмыщӏынур щыжаӏэм, си тхылъхэр къапщтэмэ, сэ си щӏэныгъэр кӏуэдынущ, жиӏа. Сэ ара си напӏэри си плъапӏэри икӏи. Арати, къыщыдыхьэшхащ мо зэрыпхъуакӏуэхэм я нэхъыжьыр. Сытым и мыхьэнэ жиӏа уи щӏэныгъэр? Мы тхылъыр къыптетхыу щытмэ, иджыпсту зыри уриӏысыжкъым, жиӏауэ. Уи гум щимылъкӏэ, уи щхьэм щимылъкӏэ, жери. Мис ар си щхьэм дэуеящ, жиӏа Аль-Гъэзали. Абы иужькӏэ сыт седжами, нэгъуэщӏами икӏи зэзмыгъащӏэу къэзгъэнакъым, жери икӏи. Ауэдэ утыку сихуэжмэ, жызэри. Мис ауэдэу щӏэныгъэшхуэ зригъэпэща. Икӏи ара пэжыр икӏи а Ибн Усеймин жери щыӏа щӏэныгъэлӏ, рахьимэхуллах, абы жеӏэж, жиӏэжт. Дэ гукӏэ зэгъэщӏэн хуеймэ, щӏэныгъэ жызыӏам фемыдаӏуэ, жиӏэт. Дэ жиӏа зыгуэр джыту жытӏыжми, зыгуэрым тепсэлъыхьми, ар къызыхэтхыжыр а нэхъ дыщыщӏалэӏуэм щыгъуэ зэдгъэщӏахэращ, жиӏэт. Ахэр зэдмыгъэщӏамэ, иджысту ди ӏэр нэщӏу дыщысынущ. Аращи, зэгъэщӏэным егугъун хуей. Еплӏанэрауэ, а щӏэныгъэм и фӏыгъуэр къыбгурызыгъаӏуэхэм ящыщ зы Къурӏэным ит Алыхь Тэхьэлэр езым и закъуэныгъэм щыхьэт техъуэжащ жери. Абы и гъусэу абы щыхьэту тригъэува мэлэӏичхэр. Адэкӏэ ещанэу абы щыхьэту тригъэува щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэр. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэр. Алыхь Тэхьэлэм мэлэӏичхэм къабгъурыту щӏэныгъэ зыбгъэдэлъыр къокӏуэ. Абы дауэ къигъэлъагъуэ абы и фӏыгъуэ зэрыиныр? Мылъку зыбгъэдэлъ жиӏакъым, къулыкъу зиӏэ жиӏакъым, нэгъуэщӏ жиӏакъым, атӏэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ жиӏа. Етхуанэрауэ, Къурӏэным къокӏуэ, унафэ зыӏэщӏэлъхэм федаӏуэ, жери. Итӏэ, Алыхьым федаӏуэ, и лӏыкӏуэм федаӏуэ, унафэ зыӏэщӏэлъхэм, жери. Хэт ахэр? А? Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэмрэ итӏанэ хэт? Тӏу хеубыдэ абы, унафэщӏхэмрэ, мыдрей унафэщӏхэм. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъыр абы утыку кърелъхьэ ӏуэхур зытет. Мыдрей унафэщӏым абы утыку кърилъхьар яхепщэ, абыкӏэ зэхегъэкӏ. Сытмикӏи а узэдэӏуэн хуейуэ узыкъыхуриджэхэм я зы ӏыхьэр, я зы гупыр щӏэныгъэлӏхэра. Еханэрауэ, къемэт махуэ хъухукӏэ хьэкъым темыкӏыу, абыхэм хэт емыдаӏуэми абы щхьа абы зыкӏи зэран яхуэмыхъуу, мис ауэдэу зы гуп щыӏэнущ, жеӏэ Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам. Мис ахэр хэт? Мис ахэр щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэр мырамэ, щӏэныгъэлӏхэр мырамэ, нэгъуэщӏ зыри хиубыдэкъым абы. Щӏэныгъэлӏхэр абы хиубыдэмэ, хэт абы хиубыдэнур? Аращ щӏыжаӏэри, имам Ахьмэд жиӏауэ щыӏэ, рахьимахуллах, хьэдисым нэхъ етауэ щыт цӏыхухэр армырамэ, сщӏэкъым сэ ахэр хэтми, жиӏащ. Абы къригъэкӏар хьэдисхэм, хьэдис щӏэныгъэлӏхэм я акъидэм тетщ жиӏэурэ, ахьлу суннэ уал джэмаӏэм щыщу, абы ящыщ щӏэныгъэлӏхэр жиӏэурэ абы къригъэкӏар жаӏэ. Ебланэрауэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам мы дунейм зыгуэрым уехъуапсэ хъумэ, узэхъуэпсэну къэзылэжьыр аращ, жиӏауэ щыӏэ, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым ехьэлӏауэ. Мис мы ӏуэхугъуитӏым фӏэкӏауэ нэгъуэщӏкӏэ цӏыхум уехъуапсэ хъунукъым, жери къокӏуэ. Зыр щӏэныгъэ Алыхьым къыбгъэдилъхьауэ, а щӏэныгъэр хьэкъкӏэ, пэжкӏэ къэзыгъэсэбэпым, адрейр мылъку Алыхьым къыбгъэдилъхьауэ, а мылъкур фӏыкӏэ, хъеркӏэ къэзыгъэсэбэпым, жери. Еянэрауэ, жэнэтым узэрыкӏуэну гъуэгур Алыхьым уегъэлъагъу щӏэныгъэм и хьэтыркӏэ. Хьэдисым занщӏэу къыхощ ар щӏэныгъэ зригъэгъуэтыну ауэдэ гъуэгу хуэзышам, жэнэтым зэрыкӏуэну гъуэгур Алыхьым псынщӏэ щещӏ жерикӏи. Зэрыщищӏри гурыӏуэгъуэ а щӏэныгъэра псорикӏи къыбгурызыгъэӏуэжыр, хьэлэлри хьэрэмри пхузэхэзыхыжыр. Дэнэ дызнэса бжыгъэкӏэ? А? Ебгъуанэу. Ебгъуанэу. Ебгъуанэу а хьэдис къэтхьар Аллахь Тэхьэлэр цӏыхум хуэупсэну мурад хуищӏмэ, диным хищӏыкӏыу ещӏ, жыхуиӏэ хьэдис. Мис ар икӏи занщӏэу къыбгурегъаӏуэ абы ӏуэхур зытет. Епщӏанэрауэ, щӏэныгъэлӏра цӏыхухэм япэ итыр икӏи, цӏыхухэр щызымыгъауэр икӏи, я нэр къызытезыхыжыр икӏи, гугъэ гуэр къезытыр икӏи. Мес а цӏыху бгъущӏрэ бгъу зыукӏа цӏыху кӏуэри ечэнджэщауэ щыта, мыуэдиз къысӏэщӏэщӏауэ си тобэр Алыхьым сӏихыжыну пӏэрэ къэзгъэзэжым щыжиӏэу, щӏэныгъэншэ гуэрым щеупщӏым, пӏихынукъым, ауэдиз пщӏауэ дауэ уэ къызэрыпхуэгъунур, жери къыжриӏа. А? Лӏо ирищӏар абы? Нтӏэ, мо цӏыху къэгубжьам ауэдэу жепӏэ хъурэ? Арати, а уэри уэ къыхэжыжынкъым, жери щэ иригъэкъуа. Иужькӏэ нэхъ еджа гуэрым еупщӏри къыжриӏа, Алыхь Тэхьэлэм имыгъэгъу гуэныхь зыри щыӏэкъым, жерикӏ. Къыпхуигъэгъуну, ауэ къыпхуэгъуну хуейуэ щыщытмэ, мыбы дэкӏ, жа. Мыбы, мыбыхэм уахэту тобэ къабзэ къыпхуэхьыжынукъымэ, дэ цӏыхуу зыхэтым куэд елъыта, модэм кӏуэ, жерикӏи абы къыхуриджа. Сытмикӏи абы къыбгурегъаӏуэ щӏэныгъэлӏым и мыхьэнэр. Щӏэныгъэлӏым и мыхьэнэр ину щымытатэмэ, Иблис и гупсысэкӏэ дапхуэдэу? Цӏыху мин япэ ирегъэщ щӏэныгъэлӏ. Щӏэныгъэлӏ дунейм ехыжмэ, абы нэхъ щогуфӏыкӏ, жи, мыдрей щӏэныгъэншэу, гьибадэ ялэжьу цӏыху мин дунейм ехыж нэхърэ. Щӏыщыгуфӏыкӏыр щӏэныгъэлӏ, зы щӏэныгъэлӏым ищӏэр модрей цӏыху миным ящӏэнуми ара. Итӏанэ щӏэныгъэншэ тыншу текӏыну ежьэжыну диным. Тет. Тет хуэдэ, и нэмэзри нэмэз, и нэщӏри нэщӏ, ауэ утыку гуэр ихуэу щытмэ, тещхьэрыукӏыну ежьэжыну. Мес а а Иблис и хъыбар дыдэми къыхощыж ар. Сэ къывгурызгъэӏуэн а щӏэныгъэлӏымрэ щӏэныгъэншэмрэ я ӏуэхур, жери. Зым дэ игъакӏуэри иригъэупщӏа Алыхь Тэхьэлам сыт жиӏар упщӏэр? А? Нтӏэ, мы дуней псор джэдыкӏэ кӏуэцӏым иту ищӏыфыну? Жери иригъэупщӏати, уэи мыщӏыфыну жиӏа, дауэ зэрыпщӏыфыну ар? Ар жиӏэри, лӏо абы ищӏар? Куфр ищӏа, нтӏэ, диным икӏа. Модрейм дэ игъакӏуэри щеупщӏым, Алыхь Тэхьэлам хузэфӏэмыкӏын зыри щыӏэкъым, жиӏа. Хуеймэ ищӏыну. Адэкӏэ, Алыхь Тэхьэлам щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэр еӏэт, хеӏэтыкӏ, жери къокӏуэ Къурӏэным. Ара? Къокӏуэ. Ар дунягъэкӏи ауэдэ, ахърэткӏи ауэдэ. Ахърэткӏэ щӏэныгъэлӏыр зэриӏэтыр дунягъэм щилэжьам теухуа, а и щӏэныгъэр къызэригъэсэбэпам елъыта. Дунягъэкӏэ зэраӏэтыр гурыӏуэгъуэ, болъагъу. Нэгъуэщӏ зы хьэдиси къэтхьын дежым де Абу Дарда радиаллаху анху а сахьаби лъапӏэр тӏэ Шамкӏэ ӏэпхъуауэ Димэшкъ, Дамаск хужаӏэм щыӏэу абы и мэжджытым щӏэсу зылӏ къыбгъэдыхьащ. Уа Абу Дарда, сэ Мадинэ нэс сыкъикӏа. Уэ хьэдис гуэрхэр жыпӏэжу къэпӏуэтэжу зэхэсхати, абы седэӏуэну, жери. Пэжу абы фӏэкӏа нэгъуэщӏ мурад уимыӏэу укъэкӏуа, жери, Уэллахи арам сыкъыщӏэкӏуар, жиӏащ. Тӏэ мыдэ къызэдаӏуэ, жиӏа сэ бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, жиӏэу зэхэсха. Щӏэныгъэ зригъэгъуэтыну ауэдэ гъуэгу хэзышу абы теувам, ауэдэм жэнэтым кӏуэ гъуэгур псынщӏэ Алыхьым щищӏынущ. Мэлэӏичхэм я дамэхэр щӏэныгъэм хущӏэкъу цӏыхум хуагъэтӏылъщи, абы ищӏэм арэзы техъур. Щӏэныгъэм хущӏэкъу цӏыхум мы уафэхэм щыӏэри, мы щӏылъэм щыӏэри къыхуолъаӏуэ. Я Алыхь, мыбы и гуэныхь къыхуэгъэгъу, жаӏэри. Уеблэмэ псым хэс бдзэжьейри къыхуолъаӏуэ. Лӏо ахэр къызыхуэлъаӏуэ фи гугъэр фэ? Абдей дыкъызэтеувыӏамэ. А? Псэущхьэр щхьэ къыхуэлъаӏуэрэ? А? Алыхьым унафэ къыхуищӏащи хуэлъаӏуэщ. Ауэ къащӏыхуищӏа и гугъэр сыт? Сыт жа? Тэмэм. Мис а Виталь жиӏари хэлъщ абы а щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым езым зэримыуфӏейм хуэдэ къабзэу мыдрейхэм ямыуфӏеину къыхуреджэ. А псырикӏи нэгъуэщӏырикӏи. Аращи, ар абы и фӏыщӏэ ящӏу мобыхэм Алыхьым хуолъэӏу. Адэкӏэ пещэ хьэдисми, щӏэныгъэлӏыр модрей ауэ сытми щӏэныгъэншэу Алыхьым бгъэдэтым зэрефӏакӏуэр жи. Мазэр щизым и деж адрей вагъуэхэм зэрефӏакӏуэм хуэдэу йофӏакӏуэ. Адэкӏи къыпищэр а бегъымбархэм дыщи дыжьыни къагъэнаӏым, атӏэ къагъэнар щӏэныгъэщи, я щӏэныгъэ къызэрыхьэм ӏыхьэшхуэ къарыхьащ, жери. Ибн аль-Къайим аргуэру и псалъэр къэтхьынщи, рахьимахуллах, лӏо жиӏэр, щӏэныгъэм мыбы фӏэкӏа хэмылъатэмэ, Ар ирикъунт. Сыт? Мис а Алыхь Тэхьэлам гъунэгъу узэрыхуищӏыр, мэлэӏичхэм я гупым узэрыхигъэхьэр, ахэр и гъунэгъу къызэрыпхуищӏыр. Абы фӏэкӏа хэмылъами, ар ирикъунт, ауэ абы и закъуэкъым щӏэныгъэм хэлъыр, атӏэ дунягъэкӏи ахърэткӏи фӏыгъуэ защӏэу зэхэлъщ, цӏыхум пщӏэ гуэр игъуэтынуми, дунягъэкӏи ахърэткӏи ара зэпхар. Ара Шафиӏи щӏыжиӏэу щытар, дунейм ухуей, щӏэныгъэ зэгъэпэщ жиӏэт. Ахърэтым ухуей, щӏэныгъэ зэгъэпэщ жиӏэт. Щӏэныгъэншэу зыщӏыпӏи унэсынукъым. Алий радиаллаху анхум жиӏауэ щыӏэ гъэщӏэгъуэну, щӏэныгъэм и фӏыгъуэр къыбгурыӏуэну хуейуэ щытмэ, мис мыбы егупсыс жерикӏи. Щӏэныгъэм зы цӏыкӏу хэзмыщӏыкӏми, сэ сощӏэ зыгуэрхэр жеӏэ. Ар зэрыфӏыр ещӏэриж, и щхьэм, и щхьэм хуехьыж. Зыри химыщӏыкӏыу щытмикӏи, мыбы щӏэныгъэ гуэр бгъэдэлъ жаӏэу щытмэ, мэгуфӏэж. Ар абы зэрырапхам папщӏэ. Щӏэныгъэншагъэм и ӏеягъэр къыбгурыӏуэну хуейуэ щытмэ, мис мыбы егупсыс. Уэ ущӏэныгъэншэщ жаӏэу зыгуэрым жраӏэми, жагъуэ ӏейуэ мэхъу. Ара? И жагъуэ ӏейуэ мэхъу. Сэ сыщӏэныгъэншэкъым, ауэдэ збгъэдэлъкъым, жери зыкъретӏэ, зыкърес. Мис абы къыбгурегъаӏуэ абы и фӏыгъуэм. Мыбы фӏэкӏа хэмылъамэ, къыбгурыӏуэн хуейт жиӏэу ар и псалъафэ Ибн Къайим рахьимахуллах. Абы ещхьу цӏыхум щхьэгъусэ зригъэгъуэтыныр, унагъуэ хъужыныр. Мис абы мыбы фӏэкӏа хэмылъатэмэ, ауэдэу щӏэн хуейт жиӏэурэ жиӏауэ щыӏэ куэди. Ауэ сытмикӏи щхьэгъусэншэу умыпсэуэ, ауэдэу Алыхьым ухуэмылажьэу щхьэгъусэ уиӏэу упсэуным мис мыхьэр фӏэкӏа абы хэмылъамэ, къыбгурыӏуэн хуейт жиӏэурэ. Лӏо жиӏар? Абы жиӏахэм щыщщ бегъымбархэм ар къызэрыхуигъэфэщар, жиӏа. Бегъымбархэм нэхъыфӏ фӏэкӏа къахуигъэфэщэну. Абы жиӏахэм щыщщ бегъымбархэм ящыщу нэхъыфӏ дыдэу илъэгъуахэм, нэхъ хигъэлъэпӏыкӏахэм ящыщу Мусэ алейхи сэлам илъэсипщӏ и гъащӏэм щыщу къыхупичри, а къишэным и мэхьрым тригъэлэжьащ. Ара? Илъэсипщӏкӏэ тригъэлэжьа. Ар зэман кӏэщӏым, бегъымбарым и дежкӏэ. Ей, нэхъыфӏ дыдэу къилъэгъуа псоми яхигъэлъэпӏыкӏа Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселами, абыи ара и гъащӏэр зэрыщытар, щхьэгъусэншэу щыта. Е жи, къемэт махуэм бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам ӏумэтым я бжыгъэм теухуауэ, ар и гуапэ зэрыхъунур, абы зэрыщыгуфӏыкӏыжынур абы фӏэкӏа хэмылъами, къэпшэн хуейт, къэпшэн хуейт. Е уи лэжьыгъэр, уи ӏуэхущӏафэр уэ дунейм уехыжа иужькӏи къызэрымыувыӏэнур, зэрызэпымычынур, абы фӏэкӏа хэмылъами къэпшэн хуейт. Е уэ уи кӏуэцӏым къикӏыу Алыхь Талэм хуэлажьэ цӏыху, ар зыгъэзакъуэ, ар зыгъэпэж мы дунейм къытехьэным, абы фӏэкӏа хэмылъами, къэшэн хуейт. Е сэ сщӏэрэ уи нэр пхъумэжыным, уэ зыпхъумэжыным, а къэпшари пхъумэжыным, ари щхьэусыгъуэ зэрыхуэхъум, афӏэкӏа хэмылъами, къэшэн хуейт. Е а къэпшам и щыгъын ирехъу, и шхын ирехъу, зыщӏэсын ирехъу, мис а теухуауэ зыхуей зэрыхуэбгъазэм теухуауэ абы псапэ къыдэкӏуэм фӏэкӏа хэмылъатэми къэшэн хуейт. Е пхъу къыпхуэхъуу жи, ауэдэ цӏыкӏуищ. Ахэр бгъасэу, гъэсэныгъэ ябгъэдэплъхьу, шыӏэныгъэ пхэлъу ахэр къэтэджу щытмэ, абы теухуауэ жэнэтым укӏуэну укъегъэгугъэ Алыхь. Жыхьэнэмэми укърагъэлыну укъегъэгугъэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Афӏэкӏа хэмылъами, къэшэн хуейт. Е уеблэмэ уи япэ ищу, жи, уи быныр балигъыпӏэ имыувэкӏэ, уи япэ ища иужькӏэ, Ахэр къыппежьэжыну къемэт махуэм, шэфагьэти къыпхуэхъужыну. Иджыту цӏыхур лъаӏуэмэ, щӏэлъаӏуэр сыт? Я Алыхь, ди быным сыт жаӏэрэ? Ди быным япэ дигъэщ жаӏэ. Ара? Бын гузэвэгъуэ Алыхь думыгъэлъагъу жаӏэ. Абыи зыгуэр хэлъщ, ауэ нэхъ жыжьэӏуэу уплъу щытмэ, нэхъ кууэ уегупсысу щытмэ, уи ӏиманри хурикъуу щытмэ, нэгъуэщӏ узэрылъэӏуэн хуейр. Дауэдэу? Дэ, дэ яужь дыкъинэ жыпӏэнура? Ара? Е, сыт жиӏэр алейхи сэлату уэсселам? Уи ерыскъыр бэгъуэну, ерыскъыр нэхъыбэу къуитыну ухуейуэ щытмэ, жи, къашэ. Лӏо жиӏэр? Зихъумэжыну, жи, хьэрэм зыщихъумэжыну ауэдэ мурад иӏэу къэзышам теухуауэ Алыхь Талэм хьэкъ зыщещӏыж, жи. Зыхуей хуигъэзэнущ, ерыскъыр къритыну, жери. Лӏо къомыр щӏыжытӏар дэ? Нэчыхьра нобэ дызэхуэса? Лӏо щӏыжытӏатэ? А? Лӏо ар щӏыжытӏар? А? Ауэ фэ фыкъаплъ, фыкъэгупсысэ абыкӏэ. Зыгуэрым техьа иужькӏэ мы дыкъызытекӏар фщогъупщэж. А? Уей амыра? Ауэ къомыр щӏыжытӏар. Мы зыпыщӏэжа сыт? Нтӏэ, Ибн Къайим и псалъэ къэтхьат а щӏэныгъэм теухуауэ. Афӏэкӏа хэмылъамэ, жери. Арати, афӏэкӏа хэмылъауэ зыкъом жытӏауэра? Тэмэм? Аращи, ар зыпытщӏэжыфу дыщытын хуей, тщымыгъупщэж. Щӏэныгъэ зэгъэгъуэтыным, дин щӏэныгъэ зэгъэгъуэтыным и хьукмыр сыт? Фард, фард айн, фард кифая, суннэ. Сыт хужыӏэну? А? Сыт жыпӏа? Дауэду? Тэмэм. Кӏуэ, суннэ, суннэм нэзымыгъэси щыӏэ. Щӏэныгъэм теухуауэ суннэ щыӏиххэм. Е фард айн, е фард кифая жаӏэу. Айныр ауэ уи къалэныр, уи фардыр бгъэзэщӏэфын хуэдэу, ауэдэ щӏэныгъэм убгъэдэлъын, андез къыпхуэщтэн хуэдэу, уи нэмэзыр пхуэщӏыжын хуэдэу, уи нэщӏыр пхуэӏыгъыжын хуэдэу, адэкӏэ мылъку убгъэдэлъу щытмэ, абы сэджыт хэбгъэкӏыфын хуэдэу, адэкӏэ пхузэфӏэкӏмэ, мылъку убгъэдэлъмэ, хьэж зэрыпщӏыным ехьэлӏауэ щӏэныгъэ, мис ауэдурэ. Абы щӏигъур уэ занщӏэу ухэмыту щытми икӏи зэбгъэщӏэныр фард кифая жаӏэ, фард кифая. Мис ар зэбгъащӏэу щытмэ, мыдрей муслъымэн псом, муслъымэн умэтым я узыщыпсэу щӏыналъэм исхэм я фардыр ящхьэщыпх хуэдэ мэхъу. Мис ар уи гум илъын хуей, абы ущыпэрытым и дей сэ мы жылэм дэс муслъымэнхэм я фард кифаер ящхьэщысхыну, ауэдэ мурад сиӏэу сыпэрохьэ мыбы жыпӏэу, мис ауэдэу упэрыхьу щытмэ, уи псапэри нэхъ бэгъуэну. Абы щытмэ, фардым къыпэкӏуэ псапэмрэ модрейхэм къыпэкӏуэ псапэмрэ зэхуэдэкъым. Ар уи гум илъын къудейуэра, жыпӏын хуейуэраӏым, ара? Жыпӏын хуейуэраӏым е Сэ е зыгуэр зэбгъэпэща е зыгуэр зэбгъэщӏамэ, сэ фи фардыр щхьэщысхащ жыпӏэу захуэбгъэщӏэгъуэн хуейуэра? Сытми, мис а мурадыр диӏэу, а нетыр ди гум илъу, мис ауэдэу пэрытын хуей. Псом хуэмыдэу, мис дэ ди зэманым а щӏэныгъэм И мыхьэнэр нэхъыбэ хъуа, щӏэнэхъыбэр, щӏэныгъэншэр, щӏэныгъэншагъэр куэд хъуа, диным щымыщ щы утыкум из хъуа, бидгьэ зыхужаӏэр, е нэгъуэщӏ сщӏэрэ, уеблэмэ бидгьэми пхуигъэмбэдэну щӏэныгъэншагъэм теухуауэ куэд ӏей ялэжь хъуа, хьэрэм диным имыдэ, диным имыгъэдахэ, ауэдэ куэд ялэжь къызыхэкӏыр сыт? Щӏэныгъэншагъэр ара? Мис ахэр псори зэхэплъхьэжу щытмэ, а щӏэныгъэм иужь итыну зэрыхуейр къыбгурегъаӏуэ. Ауэ щӏэныгъэу щӏэныгъэ дыдэра, ауэ сытми икӏи къыпычауэ, къыгуэшауэ щымыту щӏэныгъэ куу. Езы динри цӏыхум къыгурыӏуэу, икӏи къекӏуэкӏри къыгурыӏуэу, а динымрэ къекӏуэкӏымрэ зэхуихьыжыфрэ унафэ дахэ ищӏыфу, ӏущагъэ, губзыгъагъэ хэлъу ар цӏыхум яхипщэф. Ар и хьукум ехьэлӏауэ. Мыкӏэ щӏэныгъэм пэрытым, щӏэныгъэ зэзыгъэгъуэтыну иужь итым хэлъын хуей ӏэдэб хьэлым теухуауэ абы и кӏэщӏу дыблэкӏын зэманкӏэ дыкъикӏынумэ. Дапщэ хъуа? Упщӏэ зыгуэр фиӏэ мы жытӏахэм теухуауэ? Нтӏэ, а хьэлхэм теухуауэ япэ дыдэ щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщыр мис дэ дызэджэну тхылъри къащтэ, нэгъуэщӏри, нэгъуэщӏри ара. уи гум илъын хуейр, уи нетыр зытеухуауэ щытын хуейр Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэр къэблэжьыну. Ара уи гупсысэ нэхъыщхьэр зытеухуауэ щытын хуейр. Мыщтмэ, мы дин щӏэныгъэр гьибадэ, гьибадэт ӏуэхущ, нэмэзым ещхьщ, нэщӏым ещхьщ. Мыр нэгъуэщӏ мурад гуэр уиӏэу упэрыхьэ хъуну, упэрыхьэу щытми уи щхьэ къихуэжыну, гуэныхь кърепхьыну. Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам сыт жиӏэр? Алыхьым папщӏэ зрагъэгъуэт щӏэныгъэр мы дунейм щыщ зыгуэр зыӏэригъэхьэну зэзыгъэгъуэт цӏыхум жэнэтым и мэр къемэт махуэм къыщӏихьэнукъым, жери жеӏэ. Жэнэтым и мэр къыщӏихьэну. Аращи, нетым, нетыр гъэкъэбзэным елэжьын хуей, телэжьэн хуей. Алыхьым хухэхауэ, Алыхьым и арэзыныгъэр Зэбгъэгъуэтыну мис апхуэдэ мурадым укърихуэкӏыу, узэрихуу ущытын хуей. Амырауэ, мыр зэзгъащӏэу щытмэ, пщӏэ цӏыхум я деж щызиӏэнщ. Е мыр зэзгъащӏэмэ, мыбы седжэмэ, тхылъымпӏэ гуэр къысӏэрыхьэнщ жыпӏэу, абы узэрихуу щытмэ, уи гупсысэр кӏэщӏ ӏейуэра. Ауэ а тхылъымпӏэ, а документ, диплом зыхужаӏэхэр нэгъуэщӏ мурадкӏэ Зыӏэрыбгъэхьэну иужь итмэ, ари дахэ хъункӏэ хъун. Сыт хуэдэ мурад пщӏыфыну? А? Иджысту а документым, а дипломым куэд елъыта хъуа, ара? Ар уимыӏэмэ, утыку уихьэфым, ар уимыӏэмэ, цӏыхуми уахэтыфым. Сэ сщӏэрэ, еджапӏэми ущӏагъэхьэну, нэгъуэщӏыпӏи укӏуэфыну. Аращи, мис ар псынщӏэ къыпщищӏын папщӏэ, ауэдэ мурад уиӏэу нэгъуэщӏым. Сэ дуней ӏуэху, мис ар нет дахэ мэхъу. Нетым и ӏуэхур езыр ӏуэхушхуэ, щӏэныгъэлӏ нэхъ ин дыдэхэр иригузавэу, игъэгузавэу мис ауэдэу щыта а нет. Абы щытмэ, нетыр гу ӏуэху, гум теухуауэ цӏыхум зиӏыгъыжыфыныр мыбдеж щылъ, зытокӏ, зехъуэж. Суфьян ат-Thawri жери щыӏа, рахьимахуллах, щӏэныгъэлӏ ин. И щӏэныгъэкӏи, и тхьэшынагъэкӏи, и лӏыгъэкӏи зи а япэ дыдэ ирагъэувэхэм ящыщщ. Абы жиӏэт, нетым хуэдэу нэхъ гугъу сезыгъэхьа зыри щыӏэкъым сэ жиӏэт. Зыри щыӏэкъым. Къызытекӏт, зытрихуэти текӏыжт, зытрихуэкӏи текӏыжт. Мис а Техьэ-текӏыу щытыныр, зихъуэжыныр абы гъэщӏэгъуэн зыри хэлъым, ауэдэу щытт цӏыхур, ауэ гъэщӏэгъуэныр зэрыщырымыхъунур зэтекӏа иужькӏэ, а узэрытекӏар тэмэму къыпщыхъужу, а ущытыныра, ауэдэу уухъуныра. Ад-Даракъутни жери хьэдис щӏэныгъэлӏ ин щыӏа, Амирул муӏминина фил хьэдис жаӏэ. Псо. Лӏо абы къикӏыр Амирул муӏминин фил хьэдис? А? Хьэдисымкӏэ муӏминхэм я пашэ жаӏэ. Аль-Бухари ещхьу абыи еджэу щыта ауэдэу, мыбыи ауэдэу фӏащу щыта. Абы жиӏэт, мы щӏэныгъэр жиӏэт, Алыхьым нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэр щхьа зэдгъэгъуэтащ, жиӏэт. Япэ дыдэ дыщежьэм щыгъуэ апхуэдэу дегупсысыфтэкъым, жи дэ абы. Мыр Алыхьым папщӏэ хухэхауэ зэрыщытын. Ауэ езы щӏэныгъэм иужькӏэ сэ Алыхьым ейуэ фӏэкӏа сыщытынукъым, жери къэуващ, къэуври абы дытригъэхьэжа, абы дытришэжащ, жери икӏи. Лӏо абы къикӏыр? Абы къикӏыр, мис а ущыхуежьэ дыдэм и дей пхузэтемыухуэнкӏэ хъун а уи гур зэрыхуейм хуэдэ къэпсу, ауэ ухэту щытмэ абы, сэ сщӏэрэ, мис а щӏэныгъэлӏхэм я хъыбархэм уеджэжу щытмэ, адэкӏэ а Къурӏэнри а хьэдисри кууэ абы хэпщӏыкӏыу ухъуа иужькӏэ, мы цӏыхухэм я гугъэр, цӏыхухэм я деж зэбгъэгъупэщыну Уи мурадахэр псори зэрыщхьэгъэпцӏэжыр, зыри къызэримыкӏыр, зыщӏыпӏи узэринимыгъэсыныр къыбгуроӏуэ. Ара зы щӏэныгъэлӏи щӏыжиӏэр, цӏыхухэр къэсцӏыхури сытыншыжащ, жиӏэр. Цӏыхухэр къэсцӏыхури сытыншыжа. Къомыцӏыхухукӏэ зы бэлыхь гуэру къыпщохъу. Сэ сщӏэрэ, зыгуэркӏэ уащогугъ, ауэ къэпцӏыхуа иужькӏэ щхьэщокӏ. Мис а нетыр зыӏэзыгъэхьэхэм ящыщ зыгуэркӏэ укъацӏыхуну, зыгуэркӏэ укъыхэщыну, ауэдэ нетым узэрихуэн, ауэдэ гупсысэм узэрихуэн. Аш-Шатиби, зэхэфха абы и цӏэр? Дэнэ зэхэфха? Бэзэрыра хьэмэрэ? Хэт а щӏэныгъэлӏыр? Ауэ ар нэхъ къызэрыхэщыр а фикъх лъэныкъуэра, усулул фикъх зыхужаӏэмкӏэ. Итӏанэ диным и унафэхэмкӏэ сэ сщӏэрэ, дэнэ уздынигъэсыну уздыхуейр, мурад нэхъыщхьэу абы хэлъыр сыт жиӏэу, щэхуу хэлъыр сыт жиӏэу, мис а лъэныкъуэр зыджыжа щӏэныгъэлӏхэм, мис а гъуэгур япэ къыхэзышахэм хабжэ ар. Мэкъасыду шэрия абы зэреджэр. А щӏэныгъэлӏышхуэм жиӏауэ щыӏэ, цӏыхуфӏхэм, жи, цӏыхуфӏхэм я гум иужь дыдэ къикӏыж мыхъумыщӏэр, жи, иужь дыдэ зыханыф мыхъумыщӏэр, мис а цӏыхухэм пщӏэ гуэр къытхуащӏарэт, зыгуэр къытхуагъэфэщарэт зыхужаӏэ гупсысэращ, а ниетыращ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр гугъу, гугъу а цӏыхум зыхиныну ара? Нэхъыбэ модрейм зэреху. Сэ зыгуэр щызгъэщӏакӏэ абы теухуауэ щхьэ пщӏэ лей сиӏэн хуэмейрэ, жеӏэ. А? Ар абы щӏиӏэн щыӏэкъым, езы цӏыхум ауэдэ игу къыщӏэкӏын щыӏэкъым, ауэ мыдрей цӏыхухэр щэ? Уэ уеджа щхьэ нэхъ пщӏэ лей пхуэфащэкъым, жаӏэну хуит? А? Хуиткъым, мыдрейхэр нэгъуэщӏу абы зэрыбгъэдэтын хуейр. Уэ уи хьэкъыр бгъэзэщӏэн хуей щӏэныгъэм лӏым теухуауэ. Ди нэхъыжьым пщӏэ хуэзымыщӏыр, ди щӏэныгъэлӏым и хьэкъыр зымыщӏэр дэ тщыщкъым, жиӏа алейхи сэлату уэсселам. Ауэ ар езы цӏыхум ехьэлӏауэ е уэ уехьэлӏауэ щытура? Имам Али радиаллаху анху и къуэ Хьэсэн е Хьусейн тӏум яз къишэрейуэ, къишэрэ иригъэкӏыжу, къишэрэ иригъэкӏыжу мис апхуэдэу щытауэ жаӏэ, куэдрэ иримыгъэс. Мис абы щхьа зы махуэ гуэрым цӏыхухэм яжриӏауэ щыта мыуэдэ зэхэсу. Мыр жиӏам, фи пхъухэр къевмыт жиӏам абы. Мыбы хуэфащэм жиӏа фи пхъухэр къефтын. Куэдрэ иригъэсынукъым жиӏа, куэдрэ зыбгъэдигъэсынукъым. Ар абы жиӏа жиӏэн хуейти, ара? Ауэ щысхьэм тӏэу жиӏар. Еттынущ жаӏэ. Ауэ жыпӏэм щхьэ къэдмыгъанэу еттынущ жаӏэ. Аращи, цӏыхум зыгуэр жиӏа, езым езым хэлъын хуейщ жыпӏэу, уэ нэгъуэщӏу ар къыбгурыӏуэ хъуну. Мис апхуэдэ гупсысэ мыхъумыщӏэхэм цӏыхур зэрихуу щыщытмэ, къемэт махуэм а нэхъ шынагъуэ дыдэ утыкум ихуэнкӏэ хъун цӏыхур. Къемэт махуэм япэ дыдэ зи ӏуэху зэхагъэкӏынухэм ящыщщ хэт? Щӏэныгъэ зэригъэпэщауэ, Къурӏэн еджауэ, ирашэлӏэжынурэ къыгурагъэӏуэну, мыхьэр мыхьэр Алыхьым къыбгъэдилъхьаӏэ, нтӏэ, щӏэныгъэ къыбгъэдилъхьаӏэ, сыт епщӏар? Къурӏэн уригъэсаӏэ, сыт епщӏар? Уэ къэпсэлъэнурэ, щӏэныгъэр уэр папщӏэ зэзгъэгъуэта, уэр папщӏэ цӏыхухэм езгъэщӏэжа, Къурӏэнми уэ уи хьэтыркӏэ седжащ. Щыжиӏэкӏэ, пцӏыщ жыпӏэр къыжаӏэнущ, пцӏы щӏэныгъэ зэбгъэпэщар мыр щӏэныгъэлӏщ, къыпхужаӏэн папщӏэ. Къурӏэни уэ ущӏеджар, машалла, сыту дахэу еджэрэ, къыпхужаӏэн папщӏэ. Икӏи къыпхужаӏащ, къыпхужаӏащи, урикъуну абы. Мис ар жаӏэнурэ и нэкӏумкӏэ телъу ялъэфынурэ жэхьэнэмэм хадзэнущ, жери къокӏуэ. Мис апхуэдэу шынагъуэ а щӏэныгъэм и ӏуэху. Зы лъэныкъуэкӏи а фӏыгъуэ къыдэкӏуэхэр куэдщ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи и шынагъуагъэр ин. Мис а зэрышынагъуэм къыхэкӏыу а уи ниетыр зэблэша хъуным зэщэрэ нэгъуэщӏ зыгуэр къэплъыхъуэным и шынагъуагъэр фӏыуэ къагурыӏуэт. А ди япэ ита щӏэныгъэлӏхэми егъэлеяуэ шынэу щыта, гузавэу щыта. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аль-Имам Ахьмэд, мис а и цӏэр куэду хэӏуауэ щыта абы цӏыху, псоми къацӏыхуауэ щыта, мы дунейм муслъымэну дэнэ щыӏэми къацӏыхуауэ щыта. Мис ар езым лъэӏэсыжат, мыуэду мыбдеи щыжаӏэу зэхэтха уи цӏэр, мыбдеи щыжаӏэу зэхэтха уи цӏэр щыжаӏэм, ӏейуэ и жагъуэ хъуауэ къыхощыж. Ар истидрадж мыхъуарэт жери. Лӏо истидраджыр? А? Истидраджыр фӏы гуэр Алыхьым уигъэлъагъуу, а фӏы уигъэлъэгъуам теухуауэ фӏыуэ укъилъэгъуа хуэдэу уэ къыпщыхъуу, ауэ ар абыкӏэ уигъэунэхуу. А? Щыщытым и дерэ ара истидрадж. Аращи, си цӏэр хэӏуа, зэхаха, мор къысщотхъу, мыдрейр къысщотхъу. Жыпӏэу уи щхьэр къэбгъэпцӏэж хъунукъым, Имам Ахьмэд дыдэ жиӏауэ щыӏэ. Цӏыхум езым зицӏыхужу щытмэ, модрейхэм къыхужаӏэр зыкӏи сэбэп къыхуэхъунукъым, жиӏэрт. Уэ зыпцӏыхужрэ узиӏысри узихэтри, мобы укъызэримыцӏыхум къыхэкӏыу фӏы гуэр къыпхужеӏэ, къыпщотхъу нэгъуэщӏ. Абы щхьэ Алыхьым уиӏэтынукъым, пщӏэ лей къыпхуищӏынукъым, атӏэ узэрыщыт дыдэрэ. Айюб ас-Сахтияни рахьимахуллах Ар икӏи абы теухуауэ къыхощыж абы и хъыбархэм егъэлеяуэ мис абы хуэсакъыу щышынэу щытауэ. Цӏыху гуп гупышхуэ яхыхьу щытакъым, жаӏэ. Мес Аюб, мис а еджар, мис а цӏыху хэӏэтыкӏар, жаӏэу. Ауэдэ гуэр жаӏэм, жиӏэу гузавэу яхыхьу щытакъым, жаӏэ. Уеблэмэ гъуэгум здрикӏуэм гуп гуэрым хэту ирикӏуэу щытмэ, яхэкӏуэдыкӏ, жаӏэ. Яхэкӏуэдыкӏти иужькӏэ, нэса иужькӏэ щӏыпӏэ деж къыщыкъуэкӏыжт, жаӏэ. Ар щӏищӏэр мес Аюб жаӏэу и ӏэр къыхуамышиин папщӏэщ. Нэса ди зэманыр дапщэ иӏэжыр азэным? Ауэдиз иӏэж. Нтӏэ япэу цӏыхур зыхуэсакъын хуейр сыт? Щӏэныгъэ щыпэрытым и дей и нетыра. Етӏуанэу а нетым епхар. Мис Алыхьым и арэзыныгъэр къэплъыхъуэу, итӏанэ сыт хуэдэ нет пщӏынур? Щӏэныгъэм ущыпэрыхьэм и дей щӏэныгъэншагъэр щхьэщыпхыну, уэ уи щхьэр щхьэщыпхыну, итӏанэ мыткӏэ уэ къогъэщӏылӏауэ нэхъ гъунэгъуу къыбгъэдэтхэм Абыхэм ящхьэщыпхыну мис ауэдэ нет уиӏэу упэрыхьэн жаӏэ. Нтӏэ щӏэныгъэншагъэра цӏыхур къызэрежьэрэ хуэдэу. Зыри фымыщӏэу мы дунейм фыкъытригъэхьа, жи Алыхь Тэхьэлам. Уэри къытригъэхьа, модрейри къытригъэхьа. Аращи, а щӏэныгъэр щызэбгъэгъуэткӏэ мис а нетыр уи гум игъэлъ. Имам Ахьмэд жиӏауэ щыӏэ, цӏыхум и нетыр Пэжмэ, жи, щӏэныгъэм пэпщӏ хъун зыри щыӏэкъым, жи. Дауэ пэж зэрыхъунур жари къеупщӏати, щӏэныгъэншагъэр и щхьэми нэгъуэщӏхэми ящхьэщихыну мурад иӏэнырщ. Мис апхуэдэу ищӏу щытмэ, и нетыр пэж мэхъу. Ар етӏуанэр. Ещанэрауэ, узезыхуэн хуейр, укъезыхуэкӏын хуейр мы диным, мы шэригьэтым укъыщхьэщыжыну. Мыр къэпхъумэну, мыр хэзытэну, сэ сщӏэрэ, мыр адэкӏэ зымыгъэкӏуэтэну иужь итхэм уапэщӏэувэну, мис ахэм къыхалъхьэ мыхъумыщӏэр ӏубгъэкӏуэтыну, ахэм цӏыхухэр зыхашэ кӏыфӏыгъэм къыхэпшыну, мис ауэдэ мурад уиӏэныр. Мис ауэдэ мурад уиӏэныр ар нет дахэхэм ящыщщ. Нтӏэ щӏэныгъэр тхылъ къудейкӏэ утыкум итыфынукъым. Мыхъумыщӏэ къыхэзылъхьэхэм тхылъхэр епсэлъэфынукъым, тхылъхэр пэщӏэувэжыфынукъым. Атӏэ хэт пэщӏэувэфынур? Цӏыхухэрэ, цӏыху утыкум итын хуей. Цӏыху щымыӏэмэ, а тхылъым зыри къыпхуищӏэнукъым. Сэ сщӏэрэ, тхылъ щӏэзу щӏэлъщ унэм е тхылъ хъумапӏэм. Модрей мыхъумыщӏэ къыхэзылъхьэну хуейр абы яхыхьэрэ сыхьэтитӏкӏэ зыхуейр жиӏэу яхэтыфыну ара? Мобыхэм зы псалъэ жамыӏэу. Ауэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ цӏыху закъуэ ирихьэлӏэу щытмэ, занщӏэу лъэныкъуэ иригъэзыфыну абы жиӏахэр псорикӏи щхьэщихыфыну. Аращи, цӏыху, цӏыху ухуей. Ара Умэри а цӏыхухэм ящӏэхъуэпсу щӏыщытар. Модэ зэхэст зы гуп Умэр яхэсуи, иӏэт, нэхъ фи нэ къызыхуикӏхэр, нэхъ фызыщӏэхъуэпсхэр къызжефӏэ, жери зыр къэпсалъэри, сэ жиӏам дунейм си нэ нэхъ къызыхуикӏыр, мы унэм щӏэзу дыщэ сиӏатэмэ, сэдэкъэуэ муслъымэнхэм яхуэзгуэшынт, жиӏащ. Уэ-щэ, жери мыдрейми еупщӏри, сэ жиӏам унэм щӏэзу налкъут налмэс щӏэлъамэ, ари Алыхьым и гъуэгукӏэ згъэкӏуэдынт, жиӏа. Ари игу ирихьакъым мори икӏи мыдрейри икӏи Умэр. Ар мыбыхэм къагурыӏуати, нтӏэ, къыджеӏэ, дэ тщӏэкъым зэрыщытынур, жиӏащ. Сэ жиӏа сызыщӏэхъуэпсыр мы унэм щӏэзу жиӏа Муаз ибн Джэбэл хуэдэу, Абу Убейдэ хуэдэу, Хьузейфэ ибн Яман хуэдэу цӏыху Цӏыхухъу лӏы зыхужаӏэм хуэдэу сыхуейщ, жиӏа. Ара сызыщӏэхъуэпсыр, жери. Лӏо ар абы щӏыщӏэхъуэпстэр псори зэлъытэжар цӏыху утыкум итыныра, цӏыхур щымыӏэу щытмэ. ӏуэхур зыгъэкӏуэтэн цӏыху утыкум имытмэ, зыри къикӏкъым мыдрей утыкум къиплъхьэ гупсысэхэм. Адэкӏэ къакӏуэр мыбы щӏэныгъэм ущыпэрыткӏэ дэ зытемыхуэныгъэ ӏэджи утыкум къохьэ. Къыщӏихьэр щытц ауэдэу ищӏа, Алыхь Тэхьэлам узытемыхуэну ухуиту ищӏа. Зы ӏэятыр тӏу-щы къыбгурыӏуэу ищӏа, хьэдисри ауэдэу. Аращи, мис абыхэм тӏэкӏу тэмакъкӏыхьагъ тхэлъ, хьэл тхэлъу дыбгъэдыхьэн зэрыхуейр. Мис а лъэныкъуэращи, ар кӏыхьу щытщи, ар дэрс къакӏуэм хуэдгъэнэн Алыхьым жиӏэмэ, мы зэхэтхами сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ.